To tery jakoś prawie tery w Rujanie. By minęły dokładno 2 lata, jaki nie był w Ćłechłewie. Nawetka przejazda. Nawetka przejazda. Jem Ćłechłewa na łecie, tak po prywdze nie widzą, plus to co tam z dyleka te nowiksi budynci, te silosy co tu stoją, zumk w Ćłechłewie. No ale łet taci dołoś notę, łet bredani w taci dołoś noce to i cełe barchnieni dostać. I dla te 2 lata muszą minąć. Zary banda miją znak, co pokazywał Ćłechłewę. Ewa je Ćłechłewę i hełe w krycium tułe. Tam do Ćłechłewści zemie, tam gdzie leżą cynie. Były braze to są ledze na przemiar, nie wiem, kasia pścigłe się z gardu, że przez 2 lata nie widzi ta Gdynie. Albo ledze skwestyczne, że przez 2 lata nie widzi ta kartuzów, albo z kartuzów, że nie widzi ta przez 2 lata kwestyczne. Ja ci to by było ścieżcy, mnie to pytkało, no piękniejsi 2 lata mojego ziecyłe. Tery wejlełe na sakwinciu. Ewa je ten merk. Idziemy dobywać Ćłechłewści zumk. Żynka to zajmie. Jak w Saidze, łet starne, wierzchłewa. No i tam liczników i glandowa do Ćłechłewa to prawie starnie są taci trapę, po jacich i prawie weszedł. I tej płeti starnie taką szkłęła, a na lełe może so spłekujno dalekły autołów idź w cierenku zumkły. Tego tam je kawałek widzec. Nie będę do zumków chłedył, no bo je zacim, ale so tak przeliza w kłel niegłe, w kłel tego gardześcia, a w midze czasu to może łepłewim o 4 ciekawinci we Ćłechłewie. Pierwsza ciekawinka Ćłechłewści zumk był des dredzim nowiksim krzeżackim zumka Malbergły, ale za króla Frydrycha Wilema Dredzigłe Ćłechłewe sa spyleło. Przedci chociaż sa spylełe, no może nie wszedci, ale je wiedzec. No, większość z gardu sa spyleła i król był zezwoleni, żeby odbudować Ćłechłewe z tych cegłów, co prawie by były ze zumkły. I wtedy większość zumkłe staro zebruny. I stało teli. I to nawet ani to wszystko, co je widzę stery, to jest zumk. Błe. Z tego całego wioldziego zumkły, który był dredzipłe Malbergły. A Malburg to jest dziś dnia w niektórych rankingach nowikszy zumk na świecie. To jest tak naprawdę plus ta wieża, ta turma. A to co tu je widzę, to nie jest z oryginalnego zumku, ale no to było po temu dobudowane jak na kwescu leterści. Nie. Drego ciekawinka we Ćłechłewie. Ćłechłewe je wysadzony. A może tamty matrapa ma pójdziemy. Ćłechłewe je wysadzony nad 4 jezorama. Tak tej, no może niektórych Ćłechłewe przebaciewać kartuzę. Ale to tak jest rzadko. Ja usadzony nad 4 jezorama, ale nie jest tak łeptociony nie ma, ale no tak bardziej je rozkwestyczony na jednym ich brzegły. Bo resztę te 4 jezora to teraz było jedno jezoro. Jak to zwyczajno było, ale lecci zejani między innymi budowa tego zumkły. No sprawiła, że tery mamy 4 jezora. Weglim to ta wieża to jest wysociego zumku i tu je widzę po stałości tego wysociego zumku, tu cały czas co sklepią, cały czas co należają, a są zumkie widno wiele wiksi. I my teraz idziemy po terenach co через do tego zumku przenuligały. Nie. Trzeci ciekawinka we Ćłechłewie jest taki, że do Ćłechłewa nie sygo wszechwładny ranka kasiepskłe płemłerścigłe zrzeszenigłe. Płe prywzy tu nie ma partu kapezety. A niechterny są taci wita jak i ta kyrta
Kyrta kraju Kasiebów, co tam kasiebsko jednota usadzała. Ne to tam człechłewe i wegim cały człechłewści krys wiera tam zarekły wonu jorze, to są Kasiebe. Tu je po kasiebsku sanie gedy nie ma tak peprywze kasiebściego zajani i gdym tarała człechłewieni, bo tam je wiedzę z Przechlełe, Rzeczenica, no to tam je ubarzi. Ale w samym Człechlewie nie ma za bardzo kasiebściego zajani, nie ma tartu KPZ Człechlełe. I no tu nie jest jego wszechwładny ranka KPZ-u, tak no coś tu może segać, jak nie KPZ, to Człechlewe chyba nawet kawnato nie je. Nie. I to była trzecia ciekawinka, a czwarta ciekawinka we Człechlewie nie wiem, muszę wymyśleć. Taci to jest ten park, to jest ten park. I wiem, że kiedyś stojały gdzieś tu taci kanony i maszyny do obligania zoomków i innych tacich gierczów. I teraz już szukam może jakąś znaleza. Łebocimy. Ja dawno tyle nie był. W samym Człechlewie nawet ka przejazda 2 lata tyle. Nie pamiętam. Może kiedyś jakoś rodziznowi wydarzeni, może jak ci zbało. I wtedy im wesie. To o co tu są za trapy? Czy tam może wleźć? Na tą wieżę? To co tak myślę. Nie wiem. Może idę. Spróbuję wleźć. Czy jest jakoś czwarta ciekawinka we Człechlewie? Pytanie. Na terenie mnie sobie że chyba nie. Co z wymysle za sztut. No se wlezę po tych trapach, ale wysok. No, je wysok, je wysok. Wieżeca wemięko. Wieżeca to je przy tym nic, słuchajcie. Tyle może to obzerać, co tu się zjechało. Nie wiem, czy to jest tylko oryginalna turma, tu gdzie stoja, czy nie. A mnie powiedz, że ten zoomk. Na widoku tu zabelnego nie ma. Może tak jakoś na jesieni, albo w zimie tu je lepiej widzieć. Ciałe Człechlewie jest coś jeszcze ciekawego do rzekniącej. Muszę się zastanowić dobrze. Dobra, jujem so przebucił. Wita, bo nie, lepiej to powiem po polsku, w humorystycznych celach. Wiecie, co mówił stary Niemiec? Co robił stary Niemiec, jak przyjechał do Człuchowa? Szlochał. Ho. Tiwe. No, to robi taki klimat. No, tutaj tu po rywze może sobie poślochać, pochłechać. Ale już szukam tych kanonów. Tu taci jakieś kanony stojały, trebusze i tak czy inne rzeczy. Niektórzy to lubią. Ja sobie wydawało, że to gdzieś jeszcze miało stoić z tyłu. Wsiekbie zaćłechłewścima kanonama. No dobra. Szukamy. W ta starna wiera nie. Ale was drzeta na te mury. To dochcie do stacjego wiele wezi, nie? To szło wiele baro tak wezi. To są może ta wełe brata, że to po prywdze było co z wielcikłe. Ten zoomk. To chyba nie jest ni żadny maszyna do obligani. Szukamy dalej. Może tu oni to tu przenieśli, ja nie wiem, bo tak po prywdze nie dość, że i w Człechlewie nie było, to i nie wiem jutro, co sa w Człechlewie tak po prywdze dzieje. Bo to nie jest tak teraz dowiadę. Kiedyś mamy mieli gazeta,
dziennik Czuchowski to ta człowiek czegoś dowiedzał. A tery to tak drangłe z tym. Tery to jest tym tak drangłe. Może już przeniosły te kanony, już nie wiem, bo nawet w Weekend FM mało całe Człechłowie tak naprawdę gadają. Weekend FM to jest taka stacja, co my sedzbą w Chłenicach. Ten przydny redaktor człechowskiego dziennika Łęca przeniósł do Weekend FM, ale Łęc tam teraz bardziej zajmował z Puertą, jak sprawama Człechłowa. Tak tejne. Ale Człechłowie mało co jeciec. No je tam wiedzieć, że jak już coś barowyżnik wiedzaje, no to powiedzą, bo to ty śłewimo Człechłowie. To Weekend FM. Ale żeby tak wiedzieć, co sa na zoomku dzieje, to nie. Dobra. Może nie będę tych maszynów, ale to pokaże taką fajną kładkę. Bo to jest taka kładka, co ona prowadzi do takiego lesku i ta kładka, nie wiem, gweszcze ten, czy prawie ta kładka tyś, ale jest taki lesk Luizy i mnie sobie wydaje, że ta kładka tyś sa nazywa kładką Luizę. No wie ta Luizę prości, co tam w wiele gardach są jakieś tam namienione i place, osobliwie tych po niemieckich. No. Weglim z tego, co Człechłowie, bo tam niby odbudowany z cegłów po człechowskim zumku za Friedricha Wilema Dredzigłe. No to z tego za wiele sa nie stało, tak naprawdę jak sapła jedzie do Człechłowa, to za wiele tego nie ma widzieć. No bo Człechłowie to było tako pierwszy niemiecki mylezna Wiksio. Pierwszy niemiecki gard. Ja ci miele nalazły Rusy, jak tu przejechali z Czerwoną Armią. No i tak naprawdę Człechłowie stało wnetka dechtno, wnetka cawno zwalcowany przez te ich tanci. No, tak tej tery. Nie ma co za baro łeb zaraz w Człechłowie. No i ten kawałek tego zumkły z kawałka starego kościoła leterścigłe, co był usadzony tam. No ale tak łekrum tegłe, no to nie wiem, może z takich starszych budynków, nawet nie wiem, gwes teren z jakiego roku pochydy, ale je tako styry kasiarnie, no to na ty się na wjeździe do Człechłowa tak poprywdze. Jest co stacigo, to jest taka restauracji i tam też robią jakieś wiesoła i chrzcze i inne tam wydarzenia, no i to w sumie jakieś tam styry cegły, ale nie wiem tak naprawdę, czy to jest tych cegłów z cegłe zumkły. Niby była taka gytka, że to te cegły to już długo leżały i długo były bez weskiwuny. Ale czy to jest prawda, to tego nie ma wiedzieć. Tego nie ma wiedzieć, czy to jest prawda. Ale kto wie, jeżeli to po prawdzie było tak długo bez weskiwuny te cegły, no to może rzec, że na przemiar nawet we Wierzchłowie, jak budowali Wierzchłowe banowiście, to banowi łebsadłowi i tam rozbudowywali te budynki, co one tam stojały z tej czerwonej cegły, to może też z tego zumku było. Ktoś to może wtedy wiedzieć. Ja sobie dywię, że równak nie. Nie, ale to taka pół legenda je. Zrzeta, to jest dość fajne. Tu sam może płyłeb zerać, jakieś słodincie porobić, to jest taka atrakcja Człechłowa. I po prawdzie, to jest jedna z największych atrakcji Człechłowa. Tu za wiele wicy nie nalizyta. Łekrum ty kłytci. A ten lysk Luizy to po prawdzie jest tam, nie? Tam łekła ma tego zumkły. Tak mi sobie dowo. Nie wiem, nie żadnym znajarza Człechłowa. Nigdy jem tu nie bywał za często. Na tero jem tak przeszedł po 2 latach. Plus tak bezdrzec. Ne. Słuchajcie, ja tak wnetka rok mieszkał w Sopłece, bo jem tam był akademik, nie? I jak tak sa spłezdrzy, to płe prywdze muelo w Sopłece se przebaciwo, nie? Tam
Tam są może wyobrazić je młęcyk, nie? To jest taci muelo w Sopłece, no na taci sycenie, na tacim strzenowiściu usadzony. Słechy, to człechłe to ma taki potencjał. Taci ma potencjał turystyczny, żeby tu było taci centrum rzecy, nie? Że tu zbierają saledze, łebezdrec, wioldzi, człechłe, a tak poprywze łebezdrzą bluz, ta kłytka. Bluz to człechłe w ścimuelo, nie? Słechy to. Jakby to dobrze wypromować, to tam na Kasiebę Jubesa nikt nie zapuścił. Nikt nie musiał jechać na Kasiebę. Przez Kasiebę do tego Sopłetu. Bo Świdze bluz tam przepływele do Gduńska i fligra lecele zaraz do Człechłewa. Jakby dolecele do Człechłewa fligra nie wiem. Bo musieli nowy fligerplatz. Nowy fligerplatz założyć. Jo, usadzec. Nie wiem gdzie, może na tej sycenie. Słychita. Ten zoom i ta kłytka co ja pokazuję, to jest tak naprawdę Pix Local Experience. I wiele nie ma do uzdrzeni w Człechłewie. Tam jest taki fajny wang, to tam może sobie wezi przelec. Nie. A tak naprawdę no łekrum zoomku to nie wiem. Ja jakiś tam zabytkowi questu, ale to co tam? No, nie wiem. Niektórzy może sa Człechłewie widzieć prawie dzanka takim placem, gdzie naprawdę może so płecilować strzód zelonosce i to jest naprawdę na plus, nie? Ale równak trzeba rzec, że z Człechłowa sa miejsc smieją, nie? Jak so przemierzyć do takich chłeniców. Nie gadam, że słyszno, ale no tak prosto je. A tych maszynów całej giedu to nie widzę, może ich już nie ma, może mi się coś przewiedzało. Nie, na gwes mi się nie przewiedzało. Ja wiem gwesy, że kiedyś te maszyny stojały. Tu jest mantyż leterści, downy, ale nie. Nie, tu też tych maszynów nie ma. Ja widzę, jak one były, to one stojały bluz na sztut, na jakąś tam westywkę, a teraz ich nie ma. Nie. No tak to z tym Człechłewa je. Ale nie coś, tak to prawie je. Ale je tak cechłe, nie? Co posadzać po łeb zaraz to może. I na tym zoomku to nie wiem, cztery co jest ciekawe, ale jest wdarza. Jest wdarza, że no nie ma za bardzo takich wiele rzeczy ani regionalnych, ani czego bez drzało na innych zoomkach. No prosto taki typiczny zoomk. Typiczny zoomk zaaranżowany na muzeum, a wedle mnie chłecy szkoda. To jest szkoda, że jest zaaranżowany na muzeum, bo jakim gidu, to on był przez jakiś czas zaaranżowany na questu. Leterści, ale był. No i ta wieża, co stała z oryginalnego zoomku, to ona też nie była na jakimś muzeum namienionych, co ja wiedzieć, może jakieś tam zwiedzania robile, ale ta wieża to była złennicą do tego questowa. To Słechita. To jakby poprydzę, ten cały budynek był namieniony dali na questu, to był jeden z najoryginalniejszych questowów wiara na Płemierzym. Zrobiony no na taki ert dość zoomklewy. Wiem sekow jak to tam TDB wezdrało, bo jest tak dziwno, nie? Że questu to jak? To tam nie było ni żadnych przątrów, bo teraz są tam przątra, nie? W tym budynku, co był zrobiony na questu. Teraz są tam porobione przątry. I ja się tak zastanowiłem, czy tam po prawdzie nie było przątrów, bo ja cielec szuku i mnie nalec ni żadnych łedimków, jak to tam z Bena wezdrało. No i ta wieża przerobiona na złennica. To by była dopiero atrakcji. No ale to tak jedzie. Jak coś chce przerobić na muzeum i nie ma lepsi łydby na to, no to tak przerobiają. A mięsa tak po prawdzie nie widzę. Wedle mnie zoomci by miały dali mieć
jakąś taką inszą funkcję, a nie było stać muzeum, bo kto dlaczego muzeum będzie jechał? Muzeum to może być decht apartny budynek zrobiony, nie? A jakby tak zoomci na przemiar dali służyły jak no sedzbę samorządów, sedzbę lokalnych wysiedlów, to by było ciekawie. Jakby tak sa szło na taki zoom, żeby załatwić jakąś tam urzędową sprawę. Tak z pałacama czasa jaczyma, z którymi pałacama. Ja wiem, że na przemiar, nie wiem, no w niektórych tak bardziej krajach na Zypadze, to oni mają taką wydbę, że jakiś zoom, jakiś pałac, to oni to z tego robią taką wesiezna samorządu. No ale tery, jak to nie jest taki klasyczny ryteś, no to co to zrobią z tego? Chłopcy mogę zrobić, nie wiem, sedzba starostwa, a nie ma tego. No. To jest plus taki muzeum i to jest że to jest niebezpieczny potencjał. Jakby jeszcze jakiś hotel był, no to może coś, nie? Ja tak nie widzę, taki muzealnictwo i stawianie na te muzea, kiedy będą mogły spokojnie funkcjonować w innych budynkach, a te budynki taki naprawdę reprezentatywny dla gardy, to one by mogły też pełnić tak funkcjonalną, taką reprezentatywną rolę. A no równak jaki gard jest znany ze swojego muzeum. My teraz tak w Polsce na Płemłeżym. Myślę, że nawet kaniwejrowe. Myślę, że nawet kaniwejrowe, które jest dość którego muzeum jest dość znane, to myślę, że nawet do tego muzeum ledzy za bardzo nie są chętni, żeby zajeżdżać. I to jest zrobione w pałacu i myślę, że to jest dobrze, ale może jakby to było jeszcze lepiej bez Weskuny, to co innego by było. Albo jakby tam był prawie jako sedzba, no nie gardu, no bo gardu sedzba by miała być w Rytesiu, ale jak ci jest tam, nie wiem, starostwa, gminy, nie wiem, tak pewnie wejrowe ma apartną gmina a gard, bo człechłeło jo, my apartną gmina i gard i gmina człechłełe, słechita. W gminie człechłełe rządził Adam Marcyniuk, on terenie dzieje. On slidną kadencję przed swoją śmiercią odpuścił. Ale tak, to on od zaczątku samorządzane, od 1989 roku on był wójta gminy Człechłełe. I o takich samorządowców bardzo szuneja. I szuneja wszystkich samorządowców, co się tak długo utrzymywają na stanowiskach. I myślę, że jak on się na tyle utrzymywał, to on nie podlegał Sądzenkowi, czy on dobrze rządzić, czy źle. Bo on jest po prostu takim człowieka pasownym. I nie chłodzały głowę na relacje, plus na te samorządowi. I ja mam udbony, że jak banda jest świetna samorządowi w relacji, to banda welował na tych, co ju rządzą dość długo. Tery, jak jem był na tych pierwszych relacjach, to jem nie welował na ternigłe wójta, dzipcińszczygłe, leno jem welował na ledzy od Marceniuka, ale oni przerżnale, no to ją myślę, że tery, dzipcińszci, miał teli rządzec, co rządził Marcyniuk. Ja myślę, że to są swechy wszystkim samorządowcom. I teraz, jak nie wiem, teraz mnie swechy ktoś tam z Wejrowa, to nie wiem, tak pewnie jakim prezydenta ten Hildebrand nie, czy nie dobrym, czy jakim prezydenta, ale jak sateri utrzymywał, to znaczy, że on co z sobą reprezentuje, nie? Tak to ja myślę, że jak nowicy z trzema z tych prezydentów, wójtów, wszystkich innych samorządowców do śmierci. Do śmierci. Niech każdy robi do śmierci, ale niech ta śmierć nie kończy jakimś morderstwem politycznym, czy tam łebarchnilczym, jak to w Gdańsku było. Niech oni rządzą długo, niech oni mają czas sobie wykazać. Wtedy to będzie dobrze, po prawdzie. Bo no myślę, że taka zmieniwność, jeżeli my jesteśmy tak nauczeni w warunkach demokracji, że demokracja daje nam to prawo, żeby robić w Polsce w jedno taki trzysk, taki hałas, wszystko zmieniwać, często taki szermecel, no to jest lechłe, bo demokracja by miała być po to, żeby jakoś regulować ją, ale
jakieś tradycje, jakieś przerzeszeni do tych symbolów, a tyma symbolama do sunti rządzący, by miało równak bec. I umesta, jak to wchodzą na taci stanowiście publiczne, niech on to robi do śmierci, bo inaczej to on poprawdza sa przechody na hapac. On poprawdza sa przechody na hapac. Nie wiadomo, że może prezydent by miał robić skłeść do śmierci, nie? Tam jakieś kadencje jo, ale no jak będą takie małe samorządy z dośmiertnymi wódcami, co będą rządzele długłe i co ich rządzeni nie będzie kwestionowany, to my jesteśmy na dobrej drodze do Europy te sąca Liechtensteinów.